media korte do anaphan nilitum APHLC mate all party leaders conference Ladakh Lumbajong constituency committee hoye hin penang litam hana kero pipar piklo nilitum nalitum phananga chop ha teng pen nalitum side ong mong dame kebang pot nalitum phan suri surya kero pilo pini nilitum nalitum phananga chop ha ialam dhela hello nalitum media hoye hin pen Karbi Anglong angkang ti East West lapen di Mahasau kadogo be arada phan isi nilitum hoye hin men kapachini kangtung mate kachuro kangtung la hello ajahab BJP RSS lapen Bongo Sena long pen BDNC Tangka Poisa NC APHLC kepi phugji aphan abidi claim lo lapen pini thedung a program latum deng lo officially declaration pusi alang litum pulo APHLC alang litum chi pulo original APHLC ke nitum hello pusalang litum ajahak BJP RSS Bongo Sena atum ketoy abidi pen halatum pini program selam lo chorolo karbiang long lak kep arat atum do inglong asotum lalak kep ang bong pen munit ke bang pi ke bang suri sibak siduk lake kopia polo te laso APHLC ke lake JI kathar ke ja lapen alang litum kacipi duk ningkan potrok sose ha SSIC hut pen non an kacipi duk pen ajoksi alang litum lasong deng an election na cedanon lo lapen a percentage ta nonang ne bom wang bom lo pu Karbiang long lapen dat East West di Mahasau ta tumta chini pe me la soka chini pe namasi la pinia program lo ngabangke la kep kedo inglong arada sotum pini nang dunwang vesi suri siba amunisi cingrum cholo la anda vedet na Lasi nilitum Karbiang long East West di Mahasau arada phan chorolo lapuson cerok tok pen nang litum media korte injir tum hana chorolo nilitum a constituency din nang litum true media hoy pen nilitum chuning rilo lake APHLC a party lake na apa phugdun je phansi bangkam ke klempu arat aphan kachuning ria teng pen arat atum nang ke deng apot suri nang litum media tum handa akeru pi parpig lo lapen hala Karbiang long arado ana to handa akeru pi parpig lo pinyalang litum pulo nitum ke election thur the NGO pulo hedi alang litum pulo a NGO mahanga pathek ta tarik throk mati jong lapen 2024 peneng non headline NGO ke kachebondo piglo ongdung NGO tu FCRA anda kachebondo piglo non la so a government long ke FCRA dollar tu mana na bang non ke care ke cancel at FCRA ta ante NGO non hesa mahanga pathek la bas ekdom ahum la tum munit ke toy ke pa enam a munit le avide tadi lahaya tangka a pendel a chair di pini litum nang litum true media hoy pen nilitum thek long lo halada ke do thuke all party leaders conference ni tum si original pul hadi hak ke cheng me tum thek long lab lo BJP leaders tum si thot pre rak tu tami medi kopia polo la na chepla kopia polo la som
APHLC la JI ka thar ke Japon long ke inglong aso tum chingrum bom lo inglong aso tum aphai nang bat bom lo la so party lo mo ke tum sung popu bongo sena RSS BJP tum chini pe me aposila tum phan rat ahong jai long isi confusion ke wan je phat itum claim nu sarak rei polote siksak popula tum chini lo lapen latum chinisi ajehat atuma phan contractual asistem ason pidel athe manun karbiang long bil piwang we sakuri tum dor mahalong wang we lasila kep la krep hokomat makipila thuke non la so akam ke pachun ji phangela tum ke bil papas na hlan ten boilo mati di khalima laso posi lake ajaha tum bang bongo sena bidi pe na jo la claim lo la pe la son hak haksi Faruk Krisir kebra fli kebra throxi kebra fli pho nili nining do pa me halaso hota la son hak haksi lada divras urspu atum la son Indra Gandhi aphanda me lasona party amen chichi dun la divras urs atumda hala sohut chichi dun pen apige laso party chichi dun joglo lasi apige Indra Gandhi da apige Congress ai pu ethek tunang kok ama seta me Indra Gandhi tu ko pilo bang amen chu enundet pusata election halatum loksi ke hai tu non APHLC JI kathar ke Japon rame labang so a party amen ali tum thidun long jok ana jok pusata election hot ke mu APHLC se hai kopi polo te pinia program में सालों तुम चेथेगलों लोग कदी चेथेराक में लोग कदी लासी alang itu mata lo ek feel pa playing serak to pang bak phak dak boleh tut set lo ni tut set lo ke oh terak tu me lo non adina kai ke nang itu media korte injiratum kaduk kawe kacipiduk pe na jo atok anu news ana leat non lom ke hala inglong ako kedo atok jo do ana network ke long di man ke lanang ni tuma news ke lang pen hala tuma ana chiri je lake aka prekali lake bongo sena BJP RSS atum si la APHLC ke mane JI kathar kacipiduk long la pen ke claim ke dam long ka patikuk dun chor la ki ma hudunang ni pu bang se che than tu pini meeting do bo mo nil dum social media long lo nang li theglong ji kado bili tum theglong ji inu ra korte phanar julo nang li go pi apa se la so meeting mo che ton lo pulo nili ke JI kathar APHLC bom se ke bang tala so na ma pa thei pu ke nili condemn lo pa ke di hada ma la ka phila lo ma hada ma lasi non jasemet APHLC along nakatu rengma tu mizu tu karbia tu inglo so arat ke do an chingrum bomlo aposi mo itum ke siksak po pula bongo senatum chini pe me sika peresi la hai non ke klemonta la hello la pen ilitum chini nangji la APHLC NGO nitum ke election thuthe pusini tum hanang tham seta mohet theklong lo kedi hala dorsi rong ha ke hai di ba hadang mat latum putikang lo kedi jemo jem han se tame ladak pe namasi laso party pe namasi election mo elected thupu pukedi ta mane
BJP तुम के pacho bai chu ong abdi ki jung si mo next ke Karbiang Long along ke Karbiang Long la pen west Karbiang Long ke la ke BJP party pen ke election ke hai ji a chance we aposi ku pulo idut bak bahini bak aphan ko mat pensi heripo pubang bongo sena RSS atum latunya bidi heno mati aposi la inglong so kaching room atum aphan le itum thak dun de pulote itum ke hayun ilupu sata itum amuni tum chichini wang we ajak tum chichini wang we kachichini ne pena posi pini la sona ceplang नीली तुम पुपे इली तुम असर जाएगा थर्ड पुपे नांग कांग्रेस पेन वांग डेट नांग बीजेपी पेन वांग डेट नांग एएसडीसी पेन वांग डेट तू नीली तुम के कद्दो को हन्ना वेलकम लापेन लासो का वेलकम में ना जॉइन से नीली तुम इलेक्शन हो नीली तुम वोट्स परसेंटेज तनी तुम बात बो बोना नॉन के दो प्रो टीम कर बियांग तुम बीजेपी Bongo sena RSS tum ke jasse met ka pheri pe na joini si pini la puson nang ceplang la pen Karbiang Long atok ano kedo akar biatum inglong sotum jong hele jai ka thar ke japon a party aphan la non ke do frek a bongo sena RSS BJP tum nang box setame inglong asotum non reset lo chini lo laso ki reset ki kuma pen lo polote true media kote hoy true media kote injir hoy pen nang litum lahai alam ke pache thang nang litum rong along ka do ka be atok anu lahai bita ke pale pen posi halatum ka chini lasi chorolo piniani ini tuh Karbiang Long isi terak meme chun ji dok dok kahut chun det na di chingrum bo mahut chingrum det na ke cekrong bahari leaders kata ini tuh chini lo pen Karbiang Long rat chini lo komat se ahok he mage asi nilitum nang itu ma true media hoi pen corolo Karbiang Long arada tum pini la an Allah katangka khoros etami munir bang pipe delo ha apa du bang ditum karjulo te siam phanda siam na chisik lok lo pubai bole a munir o ero ma bang wete tu terak mimi polo komali pumai di lasi hala tangka ke khoros bin lo ini langnam lo na ko mama party se ada ke do lo di ini le tum chini mati ko mada party tum se koson ko pima ko ma pese ka cherap ma ke ni li tum na chini mati lasi alang li tum lake pudam elo polote bongo sena la pen RSS BJP atum aphan ke rap dun jisi labang so amen cekrong lok APHLC pehdi lalo la sila hello lan hello ardo pene ka ri duma nang itu hin pene ka ri pulote arju tame tenang chalo di